Pamiarsa, sektor usaha mikro, kecil, dan menengah ring Kota Denpasar katureksain sampun nyihnayang panglimbakang sane becik. Selehin saking kawentenan inucap, Pemerintah Kota Denpasar sumaken setata ngwentenin saha nyarengan para angga UMKM mangdane sida nglimbak tur nglantur. Wakil Wali Kota Denpasar, I Kadek Agus Arya Wibawa maosang, Pemerintah Kota Denpasar maosang pacang ngutsahayang makudang-kudang selah majeng angga usaha lokal, rumasuk ngrincikang regulasi khusus, uger-uger inucap antuk mastikayang produk-produk asil UMKM lokal sida ngranjing tur kapasarang ring jaringan toko-toko retail modern ring Kota Denpasar. Duaning sawatara toko retail modern sampun nglimbakang produk UMKM, pemerintah nureksain wenten pangupaya ngukuhang malih sakadi ngwantu ring perizinan saha ngicenin selah majeng produk UMKM antuk kagenahang ring toko-toko modern. Maosang indik wentuk regulasi inucap, pemerintah kantun ngrincikang tur nureksain malih. Pamargi inucap kaaptiang sida nyayubin saha ngicenin wusanan becik majeng panglimbakang ekonomi kerakyatan saha angga usaha lokal ring Kota Denpasar. Segala peluang apapun di Kota Denpasar ini akan kami usahakan, termasuk nanti kami akan juga coba rumuskan regulasinya kaitannya dengan bagaimana hasil-hasil UMKM kita di Kota Denpasar bisa dimasuk dia ke toko-toko retail yang berjaringan di Kota Denpasar ini. Artinya, walaupun sekarang kondisinya sudah ada sebagian toko retail berjaringan itu sudah mengakomodir UMKM, tetapi kami akan perkuat hal itu sehingga dari perizinannya mungkin kita akan fasilitasi, kemudian dari sisi, apa namanya, ruang mereka untuk menampilkan UMKM juga kita akan usahakan dalam bentuk regulasi. Yana, Bali TV.